to me. Starlight and dewdrops are waiting for thee. Sounds of the rude world. ¿Alguna pregunta más? Si la hay. Bien, dígame usted. ¿Qué frase dices cuando te pasa algo bueno? Gracias, Padre. Siempre hay que dar gracias. No sabes lo maravilloso que es siempre decir gracias. A veces hasta por una tontería, un dulce que está rico lo prueba y dice gracias, Padre. Al tú decir gracias, Padre, por eso siempre vas a tener el dulce. Si das gracias por una casa, siempre vas a tener casa. Das gracias por tu automóvil todos los días, siempre vas a tener automóvil. Hasta por ver la hora. Gracias, Padre, que tengo un reloj. Gracias, Padre, por esta camisa. Hay que vivir agradecidos. Mira, les eché ahorita, hace rato, una historia. Ahora les voy a echar otra. Parece tonta, parece estúpida, pero es tan linda. Hay un personaje que, por cierto, él dice que va a venir a las conferencias que vamos a dar en Monterrey. Ese estudiante de metafísica, una vez, cuando éramos muy jóvenes aún, tenía un Jeep descapotado y esos asuntos de muchachos, ¿verdad?, de montarnos en un Jeep parado, pegando gritos, bailando las canciones de Madonna que estaban muy de moda en esa época, así andábamos por Miami. Pero muy bien, íbamos al Hard Rock Café, que era lo que estaba de moda. Y cuando llegamos a la puerta, esta persona que venía manejando se puso a llorar. Y le digo, ¿y por qué lloras? Eso es lo que él me dijo. Me dijo, es que hay tanta gente en el mundo que le gustaría estar en Miami, montada en un Jeep descapotado, pegando gritos, y poder venir al Hard Rock Café, y no pueden, y nosotros podemos, por eso lloro. Y a mí también se me aguaron los ojos, y me puse a agradecerlo. ¿Qué pasa? Tú das las gracias hasta por esa tontería, que no es ninguna tontería. Siempre vas a tener, no el Hard Rock Café, pero el restaurante de moda, o el lugar que a la gente le gusta en el momento, a tu orden. Porque vives agradecido. Siempre uno debe vivir diciendo gracias, Padre, por todo lo que recibe. Esto todo es una nueva educación de la mente, del pensamiento y el sentimiento para ser una nueva generación en el planeta.